multiformes qui le secouent et les impacts des guerres et des conflits inter- et intra-États. Le terrorisme, l'extrémisme de tous bords, la piraterie maritime, les trafics de toutes sortes ont malheureusement sévi durant l'année 2024. La paix et la sécurité collective et la stabilité de nos États n'ont jamais été aussi menacées depuis de nombreuses décennies, et surtout notre zone de l'océan Indien, qui n'en est pas épargnée. Et c'est pourquoi, plus que jamais, nous devons redoubler d'efforts pour renouer le dialogue et la solidarité, pour enrayer et limiter ces fléaux, protéger les populations et préserver leurs valeurs humaines. Nos pays et nos organisations doivent prendre à la racine les causes profondes de cette situation, qui sont le manque d'éducation, la précarité et surtout le chômage des jeunes, sur lesquels prospèrent la radicalisation, la dégradation de l'environnement et les migrations de plus en plus meurtrières sur nos océans. Ainsi, en Union des Comores, nous restons fermement déterminés à poursuivre la mise en œuvre de la politique que nous avons engagée en vue du développement durable et inclusif et de l'émergence de notre pays d'ici 2030, dans le cadre du plan Comores émergent. Et comme vous l'avez dit, monsieur l'ambassadeur, notre pays a eu l'honneur de présider l'Union africaine durant l'année 2023. Nous avons fait de tout notre mieux pour qu'effectivement on puisse voir comment trouver des solutions par rapport à tous ces problèmes qui sévissent dans le monde et qui sont la cause du mal-vivre, de la précarité. Et là, on a fait de mieux et merci beaucoup de vos remerciements. Cette année, nous allons fêter le 50e anniversaire de l'indépendance des Comores. Donc, c'est une année où il y aura un bilan à faire par rapport aux 50 années. Et nous espérons qu'on fera le bilan, mais ça nous permettra aussi de faire de cette année une année porteuse d'opportunités où la solidarité et l'appui multiforme de vous, chers partenaires, bi et multilatéraux, de vos pays respectifs et de vos organisations seront, comme à l'accoutumée, au rendez-vous afin que nous puissions poursuivre nos objectifs de développement. Alors que le pays est engagé dans le processus des élections législatives, et comme vous l'avez dit, c'est un processus de continuité, parce que durant des années, presque plus de 20 ans, nous procédons à des élections présidentielles, des gouverneurs, législatives, et nous osons espérer que nous sommes dans la bonne voie. Et de ce côté-là, votre accompagnement a été toujours de mise et nous a permis effectivement d'avoir ces résultats. Et c'est pourquoi on ne cessera jamais de demander et de vous renouveler nos sincères remerciements, vous, nos partenaires au développement, pour votre engagement, votre soutien financier et technique pour que on puisse consolider l'ancrage de la démocratie et l'état de droit en Union des Comores. Et pour finir, je renouvelle mes sincères vœux pour vos pays, vous-mêmes, vos familles et vos organisations et vos familles respectives pour cette année 2025 qui nous apporte beaucoup de bonheur et de sincérité. Encore une fois, merci beaucoup. ORTC. ORTC. Excellence, Monsieur Azali Assoumani, Président de l'Union des Comores, Madame la Première Dame, Mesdames et Messieurs les membres du gouvernement, Monsieur le Directeur de cabinet en charge de la Défense, Monsieur le Secrétaire général adjoint du gouvernement, Mesdames et Messieurs les membres du Secrétariat général du gouvernement et du cabinet présidentiel, honorable assistance, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Je vous souhaite tous la bienvenue à cette cérémonie de présentation des vœux au chef de l'État à l'occasion de l'année 2025. Et avant de continuer le programme, permettez-moi de demander la Fatiha, s'il vous plaît. وإلى حضرة النبي الفاتحة. Je vais appeler une deuxième fois Monsieur Abdillah Yahya, conseiller du président, pour la lecture du Saint-Coran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم. Excellence, Monsieur le Président de la République, Madame la Première Dame, honorable assistance, assalamu alaikum. C'est un grand honneur et un immense privilège pour moi de parler au nom de mes collègues, membres du gouvernement, du secrétariat général du gouvernement, du cabinet présidentiel et des coordinateurs des îles pour vous présenter nos vœux du Nouvel An. Nous formulons nos vœux de bonne santé, de bonheur et de prospérité à votre Excellence, à votre honorable famille, à vos proches et à tous ceux qui vous sont chers, mais aussi et surtout à tout le peuple comorien de l'intérieur et de l'extérieur. Nous prions Allah pour qu'il continue à vous inspirer et à vous assister dans l'accomplissement de la lourde et exaltante mission que le peuple comorien vous a confiée afin que vous puissiez réaliser l'ambition que vous incarnez, celui du développement socio-économique de notre pays et de son inscription parmi les pays émergents d'ici 2030. Le projet de bâtir un pays prospère où il fait bon vivre et qui rayonne à l'international par sa présence et sa contribution est partagé par le peuple comorien et bien entendu par tous ceux qui croient à vous, à commencer par nous tous ici présents qui avons choisi d'être vos collaborateurs directs. Nous sommes conscients de nombreux progrès enregistrés dans notre pays en 2024 et nous sommes tout aussi lucides face aux immenses défis qui nous attendent en 2025. C'est pourquoi nous resterons fidèles à ces engagements et nous réitérons notre pleine confiance envers vous. C'est pourquoi, à l'aube de ce nouvel an, nous vous affirmons, Excellence, Monsieur le Président, que l'organisation des Assises nationales de l'éducation, l'amélioration des soins de santé par la mise en place de l'assurance maladie généralisée, la préparation des Jeux des îles de l'océan Indien de l'année 2027 et la consolidation de la dynamique de croissance que notre pays a amorcée seront une grande réussite. Certes, des défis exogènes ont freiné ces dernières années l'élan que vous impulsez pour le développement de notre pays, notamment les crises sanitaires, les effets de guerre et les aléas climatiques qui secouent le monde entier. Toutefois, nous croyons à la politique que vous avez tracée pour notre pays en vue de relever ces défis et améliorer les conditions de vie de notre population, en particulier dans les domaines qui vous tiennent à cœur, notamment la création d'emplois pour les jeunes, la valorisation des secteurs clés du plan Comores émergent, dont la fourniture d'énergie durable et fiable à la population et à la construction des infrastructures. Nous savons aussi, Excellence, Monsieur le Président, que vous avez toujours fait de la paix, de la sécurité et de la cohésion nationale les conditions de réussite de toute politique de développement. C'est pourquoi nous vous réitérons en ce début de l'année 2025 notre engagement à apporter toute notre contribution à la réussite de la politique que vous avez définie en faveur de l'ancrage de la démocratie et de l'état de droit dans notre pays, en particulier pour la réussite des élections législatives en cours. Permettez-moi, Excellence, Monsieur le Président, d'exprimer en mon nom personnel la voix de la femme que vous avez choisie porte-parole du gouvernement, un choix qui montre votre engagement à la cause de la femme comme pilier du développement socio-économique de notre pays. Monsieur le Président, sachez que dans la voie que vous avez tracée pour le bien-être de la nation comorienne, nous sommes, nous serons toujours, Inch'Allah, avec vous, derrière vous et à vos côtés. Bonne et heureuse année 2025, Monsieur le Président. Je vous remercie. Excellences, Mesdames et Messieurs, honorable assistance, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je vous remercie pour les vœux que vous venez de formuler pour ma famille et moi-même, ainsi que pour notre cher pays, à l'occasion de cette nouvelle année 2025. En retour, je vous souhaite à vous aussi bonne et heureuse année 2025. Et je vous adresse mes meilleurs souhaits de bonne santé, de bonheur, de réussite et de prospérité pour vous-même, pour vos honorables familles et l'ensemble de vos collaborateurs. Je renouvelle également à cette occasion mes souhaits de bonne et heureuse année à toutes les Comoriennes, à tous les Comoriens de l'intérieur du pays et de leur diaspora, ainsi que mes meilleurs vœux de paix, de progrès, de réussite et de prospérité pour toute la nation. 2024 a été une année éprouvante avec tout ce qu'on a vécu, mais surtout en cette fin d'année 2024, le passage dévastateur et meurtrier du cyclone Chido dans notre pays, en particulier dans les sœurs de Mayotte, avec les crises multiformes qui secouent le monde et leur impact sur notre économie et notre vie quotidienne. Certes, en 2025, nous aurons à nouveau à affronter les effets et les crises. Toutefois, je reste confiant que vous, qui incarnez le renouveau, la jeunesse, le genre, le professionnalisme, serez à l'avant-garde de celles et ceux qui, par leur dévouement, leur disponibilité et leur engagement, contribueront à la réussite de la mise en œuvre de la politique que nous avons engagée en vue du développement durable et inclusif et de l'émergence de notre pays d'ici 2030. L'émergence de notre pays n'est pas un simple leitmotiv ou un slogan, mais une politique choisie et volontariste, une stratégie à long et moyen terme en vue de la réalisation des objectifs très bien définis dans le cadre du PCE pour promouvoir l'économie nationale, lutter contre la précarité sur la base des valeurs fortes qui fondent la société comorienne, à savoir la paix, la sécurité, la solidarité, la tolérance et le sens de vivre ensemble. Je salue notre précieux soutien à cette politique qui nous permet non seulement de faire face aux crises multiformes du monde actuel, mais aussi de réussir la mise en œuvre effective des réformes structurelles que nous avons engagées. En 2025, nous continuerons, Inch'Allah, à bâtir un pays plus fort sur le plan économique et social, à renforcer la démocratie, à consolider l'état de droit et à faire rayonner encore plus notre pays dans l'océan Indien et pourquoi pas dans le monde. Je suis persuadé que nous y arriverons avec votre concours, celui de tous nos compatriotes, avec l'accompagnement de nos partenaires au développement. Pour terminer, je renouvelle mes sincères vœux de bonnes et heureuses années 2022, 2025, pour vous-mêmes, vos familles respectives, vos collaborateurs et l'ensemble de la nation comorienne. Je vous remercie. Abo kwezi watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwaha mwema wa kheri, ana baraka, hususwa unono wahatru sontsi pia, rwalo hunu ndani, rwalo pvondze, wananyasi wa diaspora, nanu wananyasi majirani, re maisilamu, rwatsu maisilamu, Mwenyezi Mungu adjaanlie amani, ikaye ridjuwa ukaya makini. Uka enkodo ngamwona uka idjiri mahala, tsi de ntsi bahi, ngamwona zidjiriyo. Wenge, ena za ufanya, hata Mungu adjaanlie amani ikaye, ngwahipvendza, hari mtru ende ha hosa, hapveya hosoni mwahe randzi, apvo de zahatru, sha rifanye shawiri djoshi darisaidie, wananyasi walo pvondze, Mwenyezi Mungu adjaanlie wahundre amani, ukaya mwona ukaya mdja shinga uyambwa terrorisme, eka dutsaha visa. Yetso hudja, eka demande visa yetso hudja, ba nge lazimu, ena za ufanya, apvo montsi duka, rombe Mwenyezi Mungu, ka Mwenyezi Mungu kana zimshindao, si maisilamu, alhamdulillah, pvande uwo nashukuru Mungu, ukaya, ngamwonao utiti wahatru, eka de ardhi, eka de wanadamu, eka de ze maadili zahatru. Sha Mwenyezi Mungu adjaanlia, alhamdulillah. Ngasi harumwa undru. Ba ike ngapvo wandru wafaze roho watsuziona, yo shughuli yahawo. Mndru afe roho, ko mndru yoshinda hule shawiri yahahe. Ka mndru afe matso, mndru yomfanya dalawo. Hafe mashishi, yo yomfanya dalawo. Sha eka hafuwe roho, yo kapvatsi dalawo, dalawo Mwenyezi Mungu waye. Ba nge alhamdulillah, upande wena shukuriye Mungu. Na izo Mungu akauriliba izo rafanya. Apvo izo wazee hatru wafanya, pvatsu rafanya, tajiri wa sula pvaha, ngaromba Mungu, wana kaudje pvanu, wafanye za sa tsena, ni arisirike na mwezi woneka Mungu apvendze. Menga pvamredjeni mbesheli marahaba. Nyi wanama rilo pvadzima rifanyo hazi. E gouvernement, ya sa, ye secrétaire général, ye cabinet. Donc, amumbesheli marahaba, ye hazi mfanyao. Mdja ukaya, amsiwahomba intérêt. Hususwa pvaha ye siasa ne hayasa, kamtsuza wakati mwasiuha. Sha namke makini, ukaya kaka mfanyao ha Mungu, Mungu tsi dhwalimu, ngudjo liba ndo ka Mungu apvendze. Ndedjei kalima nadolamba. Nadolamba nyi bo Hafi, bo Raulu, bo Belu. Ka pvanu e cabinet, yapvo de kidja nyinyi, GG, inde laboratoire. Apvo laboratoire wo concevoir, wo ufanya ze ndrongoo, ani wo concevoir ze ndrongoo, wo uzitunga, pvahe gouvernement wa exécuter. Pvange apvo lazima pvake mushiliano. Okay, eka ndo kwatsushiliana, apvo nyinyi ngamdjo kantsi mfikiri. Eza ufanya, wala pvawake kwafanya. Kwanza fanya bari kwatsuelewana, hau kwadjelewa, hau kamtsuelewana. Pvange upande uwo haraka. Inu ambao solidarité ngamwandzao ike effectif, ike ya kweli. Na mvurane, ministre na secrétaire général, au mdjo bureau mshindane, mremane nkode, sha eka ngamdjo hau na mbanguwe, pvatsike mdru djo na kabala mkauwana. Mbanguwe djao pvatsike mdru djo kabala. Aka izo ndrongoo ko mdru subutu ambe ukaya hari kadja paro funa ni mwanahe, hau wana kwatsuvurana. Alhamdulillah, mdru asha sika dovurana, alhamdulillah. Kasi hura mdru asidjo tolo dahoni harwa pvondze. Wenge si uka makini. Surtout à partir ya 18 heures, mdru kasubutu afanye pvamza. Hale mdru adola lumsiri, raba misiri nge balwao. Wenge kotsina intérêt ufanye hila. Wenge tsidjo handze solidarité iyo ike ndrongoo ya kweli. Tsizamba pvanu ngamziredjei. Ngamina kalima ndzima ndjo kauyamba pvanu, niyamba harumwa ze vision, de suivi. La continuité de l'État. la continuité de l'État. Mwanadamu ngena maha yadjo ka wenshi, pvoko ye udjuwa, sha ma scientifiques warambia ka mahala ma Komori, ye âge moyenne ngiyo harumwa 65, 67 ans. Ba ike ngapvo ufu avant 67, après, sha eka mndru waswili 67, ha dépassé, mndru na shukuri Mungu. Ngapvo waswili hata maha 100. Tsono juzi hafa hari ye mzade mhuu wakana hafa maha djana na minga, 14, ni japonaise. Na wo wakati wa Suleimana uka watsu lata maha 100 mweshelee. Sha pvaha ridja rizila napvo. Sha ye dunia, Mnyezi Mungu waye hayeshe nde udjuka, entsu ndayi. Pvangapvo sisi ngarohao, sha ye dunia nge baki hususwan nde ntsi yahatru. Ina noka e continuité de l'État nikayi. Apvo ndo ka ngasi pvanu, ngapvo ridjo ufanya. Rirohe. Sha eka riroha mndru atsi débranché. Eka uroha ngapvo izo udjo fanya ka wo pvondze, ngapvo izo fanya pvo lo bureau, eka ndo cabinet, eka ndo CG, hauka ngo ministre, hawara mi ministère, sha eka uroha pvondze ngapvo na funvu lahaho, nda ilo, ndo ndele kuhana ulo hondani. Haka pvanu le funvu la pvondze, wa mndru amba, ntsudjuwa fundi mhasiti, Ismaila Ojo, mndru amba la shite, ntsudjuwa shinga za mndru amba hindrini. Eka uroha pvondze, hayo tsi shuhuli hangu. Mi ntsi ministre, ntsi directeur. Pvala raha udjaka ministre, utsoka pvondze nge kwa udja ministre. Horoha udi uredjezi la wakanizo. Esha tsunga ka ministre, hau directeur, nizo waka ufanya, raha udjaka directeur. Basi amba ka uroha, zila wafanya, saidi wandru zibaki, hususwan, pvo romba Mungu ka, yalao maratha, ladhimu rianike wana. Wenge, amwambioni ukaya, ngamdjoka exige haku. Mdjoka radhi. Nya bahati pvanu tsu zendre mambo nkode, ze nvu zilawa. Sha mdjoka exige. Amandzo ri, nde harumwa zitrendwa. Nde harumwa zitrendwa. Izo rahamba rifanye. Rahamba rifanye, ridjedziani, wakati ula, eka mndru nguroho, mndru yanike mndru recette, mndru yanike mndru résultat, mndru yanike mndru patrimoine, ka ngandzo ufanye ho djumwa pvanu. Pvenge apvo eka roha ngasi pvondze, apvo ngapvo endrongo handa nde amani. Ye amani sha tsi mndru akidja nda marke police, mndru afanye amani. D'ailleurs, kamwe mapolisi ngwadja magendarme ngo urambiwa trawa. She amani, ngandisa urahe magendarme mapolisi wedjadja. Yo nde hazi nkuu rilo nayo, radje radjadja pvanu, rilo pvanu nde karoha. Fanya amani yo ka, amani ngiyayo, mzidjuwa nyontsi pia. Yo nde neema nkuu. Yo nde dua Mtrume Ibrahima yaomba, yatsaha Mnyezi Mungu. Hatsahe amani. Yo harumwa surati Li-Ilafi Quraishin. Amani nge mba hindru ya hula. Pvenge amani yo ndrongo nkuu halisi halisi, pvenge iyo nde nko, ndo ya lazimu rifanye, hata ridje rihentsi maratha, wandru wadjuka pvudja pvandru, apvo mzambo ndo wakanga ndo harumwa voti. Ngasina wa mazoweya, mayi ya uka voti, wandru wawane, wavurane, alhamdulillah, tadje mndru apvaha, e kampanyi ndja pari shamba tabu, alhamdulillah, nge pvirao ndo, hata mshukuriyo, ministre de l'Intérieur, haukaya habule na Madame Fatma, wabula e radio, wabula e ORTC, e ma opposants ngwarongowao, sha itsi kele ze voti bahi. Na muwapare, ba ike ze voti zihisa. Haini mndru ulo na ndrongo yadje pvala azambe. Beka hadja hazamba pvala, yo tsi sawa na Facebook. Aka mndru mkoko ulo nkurani ya sima, ulo nyuma kele, ulo nyuma shika tsondza, katsuwa Facebook yendeni. Sha eka mumbuli hadja pvala la télé harongoa, harongoa radio. Ayi bo, mndru ina ndrabo. Udjo sila zambi kana ngombo ndrabo. Wenge na mwabuliye warongowe. Waborwe, bo nge zadjira pvaha nasike mfano, wandru warongowe, haka pvanu ho badile makaulu, ndo ridjo usoma, rione, izo ridjo shinda rifanye, nizo kwa ridjo kapvutsaha msaada dje rifanye. Wenge, mwaha mwema wa kheri kamwe pvendze. Mwishoni mwaha mwema, sezi ngwadjale upvire ha kheri, amani na usalama, na undro wahatru, ne ntsi, ne ze ntsi zontsi pia kamwe pvendze, nimshukureni tsena, enamna mwadjiangaje, zo rafanya tadje mndru apvaha, zamba pvanu, ye plan maendeleo, indja ndziani, hata juzi tsono gari landzihwa émergence. Pvanu ngwa aminiu. Ila hamba tukhfi sudur, pvahe Fred hamba ila hamba subconscient. Pvanga pvanu koko mndru zamba na pvala kutsudjo zamba na pvala ngo amini. Pvahe tsono landzihwa émergence. Ntsudjuwa kamwe ndo shindo, nya pvanu ulize mna émergence yapvo. Sha pvanu ngwa amini uze ngo hizo, nge lazima pvake zitrendwa. Na yapvo, hautimizi, na mwambiye uka zitrendwa, ngazifanyihao, watoto ngwarengwao hazini. Maesha ngahe yao, sha alhamdulillah, hanu washindo hule mba hindru. Alhamdulillah, kapvadja pvuza mba hindru, ngandzo wandru wadweleziwa, uka izo mfanyao, Mnyezi Mungu rilipvo, basi kashukuriya, ngudjo rizidia ida hamba waye, ولئن شكرتم لأزيدنكم, sha namfahamu, ولئن كفرتم فإن عذابي لشديد. Apvo hamarasa, mwaha mwema, wahanyu ne zifamiyi kamwe ngwapvendze, no wandru walo pvondze pia, no walo hundani. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ORTC. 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 Excellence, Monsieur Azali Assoumani, Président de l'Union des Comores, Madame la Première Dame, Mesdames et Messieurs les représentants de la société civile ici présente, quand je dis société civile, ce sont les associations des femmes, les mouvements sportifs et les associations des jeunes. Honorable assistance, en vos rangs, grades et qualités, assalamu alaikum. Permettez-moi de demander la Fatiha. Est-ce que quelqu'un dans le public veut bien nous lire la Fatiha, s'il vous plaît ? Fatiha. Je vais faire appel à Monsieur El Haddad Halidi pour nous lire quelques versets du Saint-Coran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. mesdames et messieurs. C'est un immense honneur pour moi de vous souhaiter la bienvenue à cette cérémonie de présentation de vœux au chef de l'État à l'occasion de la nouvelle année 2025. J'ai l'honneur d'appeler Madame Mwanaisha Mdjae pour venir présenter les vœux au nom de la société civile. Nous écouterons par la suite Son Excellence le Président de la République. Et à la fin du mot du Président de la République, nous irons faire une photo de famille sur le perron de Beit-Salam. Je vous remercie. Madame Mwanaisha, la parole est à vous. Kwezi mtukufu Rais wa Daula ya Komori, Mheshimiwa Azali Assoumani, kwezi bibi nambari wa handa, Madame Ambar Azali Assoumani Darwish, kwezi Monsieur le Gouverneur, kwezi watukufu mlio pvanu nyontsi, heze daraja zahanyu mbali na mbali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsimisiwa pvanu kwezi nirongoleye makungumanyo yahe société civile, radja pvanu sontsi, ngamumshukuriyoni wa ukubali ukaya nimtrendeyeni, nimrongoleyeni. Rihimi pvanu, Monsieur le Président, mtukufu, mlezi wahatru, ridje rihubushuriye kheri na baraka harumwa mwezi, mwaha mtukufu unu waridjiliya, rilo na muo wa nono, ngarihubushuriyo kheri, rawe ne famiyi yahaho, ne Wakomori wontsi. Ngarihubushuriyo kheri na baraka, mana uronesa ukaya we mbaba mlezi. Uronesa ukaya wewe hwandza maendeleo. Huronesa ukaya haina ndrongoo zahusu maendeleo, wewe huzihimiliya, huzishangiriya. Eka ngarandzo rangaliye ze projet wazitriya ndziyani piya, ngaronao ukaya zindji zifanyishiha. Mndru kadjihula mwa mndru kadjasiuha, sha zindji zifanyishiha, ngarombao Mwenyezi Mungu kwezi ushindi pvadzima nasi ritekeleze zabaki kamwe pvendze. Ngamwandzo nihwambiye, Monsieur le Président, ukaya développement yahe ntsi zo handisa harumwa ze ndziya. Ne ze ndziya randzi hunu Ngazidja, Mwali na Ndzuwani, ngaridjo subutu rambe ufanya ha 80%. Yapvo iyo ngayonesao ukaya e développement yo kayikiri kakapvatsi ndziya, mana ngapvo wandru wandzo wende wahuze, ngapvo haina mndru eka kapvatsi ndziya kana hudjuwa yende harumwa ze hazi zahahe. Huronesa tsena ka, Monsieur le Président, hukaya we hwandza wanazidjana. Mana uparo fanya kungumanyo nkuu au Palais du Peuple, uka huonesa uka ilazimu wanazidjana wasomesiwa eli washinde wadjidjenge. Ngaridjuao ukaya haina ndrongoo zahusu sport, we huzihimiliya ba leo wana hatru, ma footballeur wahatru, Cœlacanthes, sa wapvasa, wabaliya drapeau nkuu ya Komoro, ngarendao harumwa ze mpira za usoni yeho. Yapvo nge, Monsieur le Président, ngamzambo, mana ngamdjuo ka, Monsieur le Gouverneur, wewe nde raisi wahe Jeux Olympiques, na ze Jeux Olympiques izo ngazidjo kafanyishiha harumwa entsi yahatru inu en 2027, eka ye mémoire yahangu ngiyo ndjema. Yapvo ngariombao Mwenyezi Mungu, heze juhudi zahaho, ne équipe yaho piya mfanyao hazi pvadzima, président yamshangiriyeni, ridje rirenge jeux iyo harumwa entsi yahatru inu, iriheze hadju tsena mdjumwa heli riliyo. Ngamrongoo pvo niloka mimi mdrumshe pvo nahima pvanu, Monsieur le Président, ngudjo niswamihi, nidje nihupveshelee marahaba. Ba ngamwesheleyo en 2005, Monsieur le Président, makati waka uratifié Code de la famille, hwamba ukaya, wandru washe, mtsidolala mwahilinda ze plateau d'or. Sha namuhime, eka muhimi mdja ndziani, ngamdjo mshangiriyani. Hurambiya zo en 2005, au Palais du Peuple. Bon, ngapvo watoto walo pvanu kwatsuesheleya izo, sha mfiri haina mndru pvani hangu, nguzesheleyo. Hudja huzonesa, Monsieur le Président. Huzonesa, rihundru gouverneur mdrumshe harumwa ye she isiwa sha Ngazidja. Leo ngasina gouverneur mdrumshe, harumwa ye she isiwa sha Mwali. Amesema wakati idjao tsena ngaridjo hundra gouverneur mdrumshe, harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Huronesa uka mwanamshe, ye hudjo huka député. Mana hale ridoka na député mdzima, yo hale za Madame Sitou. Sha pvasa, mwaha, assemblée inu ipvirao, ngasina wandru washe madéputé wanne, walo wa l'assemblée. Irudi tsena ngasina mdrumshe ulo vice-présidente. Izo kakuzidja zihimilia, mana izo ndrabo, kakudja zihimilia kazidjadjo fanyishiha. Ngarangaliyao wandru washe, mamera, walio harumwa ye zisiwa za Komoro. Yapvo nge, Monsieur le Président, ngarihupvesheleo marahaba, si wandru washe wa Komoro, na mdoswamihi nyi mlo pvanu, pvanu mi mdrumshe nde mana nizambao. Na huhambia ka, Monsieur le Président, hudja horonesa, udjisa undrwa djina, rika ufanya consultation des femmes leaders aux Comores. Urirwawa uribalia Sud Afrique. Yapvo ala kulli hali bo wandru washe, ntsudjua zo mdjoka handza, ndazipvi. Yapvo, ilazimu, apvasa yinu, ridja juzi, arihimilia, rifanye lancement ya Aoline, harumwa ye she isiwa, harumwa ye Komoro, ngarombo Mnyezi Mungu rendelee usoni, raha na yapvo. Yapvo, Monsieur le Président, ntsina urenge wakati mwindji, mana wakati ngo mshashi, sha hamara saya, ngarihubushiro heri. Nasi ngaruhwambiao, amfikiri, he matso ya wandru walo pvanu, ne zitswa zao heli niwaonao. Haini mndru ngudjo kadingo mwaho, eli ritimize izo wandisa, harumwa plan mwendeleo yahaho, jusqu'en 2030. Si wandru washe wa Komoro, ngasi tayari ya uhimilia. Sisi ngaruhimiliao, karitsina taa, hendisha, ngasi tayari ya ukana si nawe mpaka shu. Yapvo, marahaba mendji, Monsieur le Président, tseshelezi za sport, tseshelezi za wanama, wana hangu, walio pvanu wandru washe, tseshelezi za wandru wahe société civile walio pvanu, ukaya e développement yo, Monsieur le Président, nguzifanyo heli ya lazimu. Mnyezi Mungu nadjaaliye hundre ushindzi. Mnyezi Mungu nadjaaliye hundre unono mwindji. Mnyezi Mungu nadjaaliye rikena si naye, remdunge dingoni, rifanye ze hazi zinu pia, riwaswili niyo. Na hubushuri ya heri, haini mwanamshe, mana ngasina wandru washe wendo kandida. Na wandru washe wao wala, wao wa CRC, sha wao wandru washe, wahe plateforme des femmes en politique. Ngaromba Mnyezi Mungu, wontsi, wahundre ze vote ro wabali à l'Assemblée, mais cette fois-ci, Monsieur le Président, ngarandzo ushehirisha. Marahaba mendji kwezi nyi mwanitukuza, mwaninika omrongoo. Marahaba, Monsieur le Président. Marahaba, mwanama. Dame de lutte, dame de combat. Ensemble, nous réussirons. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yangu ngamzingarisho bahashinu. Nipveshe marahaba utukufu mwanifanya ule wenu. Kamre paro katsuhenda. Waka udja mnere omhono wa mwaha wa 2025. Udjo ribela kheri sontsi pia kamgwa pvendzi. Rina mbeka ya mnihundro ndziani, yapvo kheri yo ngaridjo hundra sontsi pia kamgwa pvendzi. Ngenzi ngarisho bahashinu pvangu. Nimwambieni uka mwaha mwema, wa baraka na kheri. Hama ndeli madamu yazamba, mwaha unu ngu harumwa mwezi wa Rajabu, wa mwezi mtukufu, wenge iyo kheri kamgwa pvendzi. Wenge yapvo ndo kari tsizareze dua, ba Mwenyezi Mungu nguriwono, nguono wazee wahatru watrende pvandze roho ndjema zahao, wenge ngaridjo hundra ze dua izo mwaha unu, uribela kheri zindji kamgwa pvendzi. Mahapvira, udja na kheri zo kweli, sho mwaha unu ngarombao udja na kheri zindji. Na pvo mwaha unu tsena, ngudjo ka udungana ne maha 50 yahe wo uhuru wahatru. Wenge yapvo ngedjo ka ulazimu riwonane, rikentsi, rambe harumwa maha 50, eza djiri hindri ne eza tsudjiri, riwone ezo ridjo ka ufanya. Apvo ngamfikiri ukaya, e défi examen, ketsi harumwa eza pvira avant l'indépendance. Pvandru kapvatsi hata za hamba, uka mi pvuzamba kado zindji, karika udjihadaya. Sho wazungu, waka harumwa ze ntsi za Afrika pia, Basi waroha kapvatsi pvahanu wafanya hata mna pare mdzima. Pvala kaudjuwa kwatsu hao, nde mana tsuka ufanya. Pvala kaudjihada. Oneza hunu wananyasi wa Maore, wenda wahadalwa. Ngwadjuwa kwatsi ho hao kwafanya. Kangwadjuwa uka ngwadjo uroha. Sha nde kinyume, wakaudja warenge wazi wahatru hunu. Wenda warumisha Farantsa, wafanya ze métro, wafanya ze ndziya, wana ze nkodo, deuxième, première, deuxième guerre, wafu pia, bure, sha waroha pvanu. De la Moroni ngapvadjaka hata kilo ndzima, kilomètre ndzima ya pare, wakati waka uroha pvanu. Wengi wale ukala mafanyao, maha 50 ya uhuru, apvo eza fanyiha, izo kapvatsi tabu sha, ndo ka, yadjo ufanyaje, rifanye zindji, hana zinu. Eka ridjo ufanyaje, kati zamba juzi, ukaya, ngasina maha 50, yapvo mndru akaenda he mindru. Kaudja Moroni mindru, sho kati weri kaudja harumwa efete ya 6 juillet au, efete ya OIF, ara kaudja he mindru, karudja kwadjaka gari. Sha apvaha ngapvo gari, apvaha ngapvo internet, ngapvo kadha na kadha, apvo apvaha inu, eza kaufanywa maha 50, apvaha ngazidjo shinda zifanywe harumwa maha 5. Ngiapvo leo inu, e défi, ketsi nyangu. Sha ngaromba Mngu kakudjo shinda, eka raha utsidjo shinda, rishinde rizitrendziani, ngiapvo e suala iyo, apva mrongozo e mashababi. Mrongozo e mashababi, kaya Mwenyezi Mngu hamnikani neema, pvala wakaya, poète égyptien, ba ukaya, ليت شبابي يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب. Ngo ushababi wangu utsoredjei, ndje niwambiye, izo ndrudu hazi wanifanya. Pvala mi ndo ona la télé pvala kaono mashababi wala vyeza, usamba oye. Ndjo uhe minazi mitsanu ndrihoni, kaudjo shinda uhe mize mitsanu. Hau uhe minazi 10. Hau mndru aheya mnazi, basi dungana hadungule kuri, hawasilula harudi hasili. Wo ndo ushababi. Pvange pvanu neema Mwenyezi Mungu yanka mwanadamu, إني جاعل في الأرض خليفة, kadjamba mkudu, hau mndru, hau wadzindzano, mwanadamu. Mwanadamu dankiwa yeye neema, Mwenyezi Mungu amtukuza, mwanadamu pia, pvange apvo ye leo inu mashababi yahatru, ze talent walo nizo, ne génie walo niyo, ha usikitifu, ngadjaka ushinda ra détecter. Rikole koli, watoto waroha CE2, waroha CM2, na wala kama intelligent hana sirendeleya. Sha zentsi zarishinda, basi wo ukana ndrubala adwangaliya. Ka, e mwana woyi, nge intelligent. Dari pvale ma intelligent nadi, wo tsuka mafenya, wo kwandza fanya hazi, wo matricheur. Basi u détecter hawadungu pvale hata waswili. Ngamfikiri ka, wakati udja, uka e mashababi wahatru, rishinde ricapitaliser e neema Mwenyezi Mungu amnikani. Ndo ushababi, yapvo nde neema yahe roho, nde neema yahe ziungo, nde neema zifikira. Mwenyezi Mungu adjaanliya madeni na hamba. Izo rafanya harumwa maha 50, mzifanya harumwa maha 5 kamwe ngapvendze. Surtout rike na mori zione kamwe ngapvendze. Wadzadze watukufu. Apvo kapvatsi débat, kaone mwana kausoma ze apvanu. المؤمنين، المؤمنات، المسلمين، المسلمات، القانتين، القانتات. Ngapvadja vumbulwa mndru mme, raha pvudja vumbulwa mndru mshe. Hata mndru shindi. Ndjaona surati rijali pvahanu. Hau ntsudjuwa ka ngapvo fundi ulo pvanu ambe kapvo surati rijali. Surati nisai. Sha ngammonao, ze nkali za handru waume. Basi harumwa surati Nisa idjamba ka الرجال قوامون على النساء. Na ila surati Nisai. Sha ila nge unisao, e générosité yahanyu. Mwenyezi Mungu hamumbeni ka vous êtes des généreux. Izo kapvatsi za haba, ngaronao, zizo na Mwenyezi Mungu amnikani. Ya hasadu wandru waume wandzo waka wandru mazada pvaha, ndo hankozo mombani. Sha edha mana nko, astaghfirullah. Edha mana nko mndru mshe, ntsona mndru mme adjamba kusubutu yaifanye. Na bo Mngu ngudjuo, aka mi ntso mi nikadjo shinda nizingare mbata mezi mili ndjadjo shinda. Mange mbwa kaudjua ka wewe ka mndru mshe, wewe ka mndru mme aka kaudjua ka wewe ngodjo shinda. Mange Mwenyezi Mungu amnikane neema iyo. Ngerifayiu. Pvanu pvatsina zehazi mfanyao. Ha? Sha nde feta ukale wenu mndru ngufanyo mezi 12 ya taabu. Hadja pvala hanguzayo hataabi hata sha te mwana djo udja pvala, harudi tsena hatre wa pvili. Djaka zidja mtaabisha. Wararu, wane, watsanu, warandaru, 10. Hata ngwatimize 15, ande. Ha, iyo neema pvoko Mwenyezi Mungu akaudjua mana kaumnikani. Haya, tsibahi. Uzeye mwana ngawe na pvala. Wala mtiti umzingara ngo mwamso. Sha ngo huwe nazi upvemba hindru. Haya, leo uzaya. E mwana nge pvala, hudjuwa ndzi udungu mze mwendo hondze. Mkauha mdja. Hurenge zila ndrovi ngondo endo ahuze tsena uhule mfi za upiha. Udje tsena pvala ngwandzo upihe. Wangale mwana. Tu sisi lazini ridja djari kantsi pvala. Kushia kwedja ne mba hindru pvangu ntabisho. Mba hindru idja ili pvala hundza hubangweni. Roho bangweni hundza humsirini. Hudja wala nsha pvala hule mba hindru hulala. Na lado kati mwandisa uhazi. Ake mwana raha kadja siuha. Ngamkona ipvala hata minu yadjuka usiuha. Hata djula la pvala siuha, 2 heures, 3 heures hadjuha, badi mdju di mdjuha tsena. Dali pvala namba ka ukate mwana yasiuha mndru so siuha daye nahe. Tsa utimiala mwa. Sha ngamsiuha udjeze hazi. Nange upande wo ngamumakinisheni. Kana mke makini. Ba Mngu tsi dhwalimi. Kanga pvanu waza wafanye dhuluma, Mwenyezi Mungu adjalie ritsike mengoni mwao. Sha si ngaridjuwa uka haini ridjo fanya mwa mndru mshe, iyo tsi droit hanyu, iyo wadjibu ya hanyu, lazima rifanye. Sha tsi zamba mziredjei. Tsi zamba madeheli, madame ya zamba pvanu, razamba randzi, Azali, eh? Ka orumazade haraka. Haraka leo inu, mri forcé rifanye ze ndrongoo. Na mri forcé rifanye ze ndrongoo hazira kapesa, pvo rizonao djau. Ngono wadja wa mwandru wa lwe ihungu avote usharia, ukare andzo, assemblée, gouvernement, ke 30%, 40%, bon. Yo shughuli yahawo. Sha eka 30% ngedjoka ipariswadje? Hunu katswandza nenge 30% ndo wanashe wadjisao, tsidjo zangamanyiha. Konyi tso djisa nyontsi piya, tsidjo ngando bene tsidjo. She 30%, ngandzo leo yadjonese ukaya, kweli mi mwanamshe, sha mdjo shinda nrumishihe. Ye daula. Tsidjere hadalwa, ze haki za mwanamshe, tsi ndo kari adwenda hawazi. Ila tsi haki. Haki idjo munda hindri. Ila nyama yatsufinihwa, apvo ndziye tsu kantsi harenge, fundi wangu ndanambia. Kaupiha nyama ndjema, huibulia kudja ifiniha. Zendzi kazidjudja pvala, ne zinyanguli zirenge. Bengi wana ndo hadanu wazikana mdwenda wazi, wala ngwandzo mwangamizeni. Miongoni mwa ze siri zahe Qur'an. Basi nga wana wanashe amba kaya na mdo pvaya. Mdo pvaya ili mtsidjodja mdja mdhulumiwa. Basi apvaha hayini wesha ide baili harumwa hijabu. Hayini mndru aona mndru mshe atria hijabu, mtsurambiwa hata wendeza. Ani, mi ntsudja ukaya ndo aba hijabu tsi de heli iyo, sha, eka upva heli ya lazimu. Eka subuti ya utsengele. Shina ta udjo udjibulia, apvo kapvatsi problème. Bon, narantsi débat iyo, tsi de sha rantsi pvanu. Sha rantsi pvanu ndizo, ndo ka ze haki zahanyu. Ngaridjo ziwania, taziwaswili. Aka izo haki zahanyu sha iyo wadjibu yahatru. Pvenge ngasundziani ngaridjo waswili. Nge leo yinu, hama de leo hamba madame. Rikana député mdzima, leo ngwa wane. Donc, yapvo, ngamumfanyo un examen. Aka ngapvo makandida mfukare wandru washe. Basi eka wahundru mfukare, kamngwapvendze yapvo 2030, ngwadjo henda 14, kamngwapvendze. Amin. Na apvo kamwende 14, au ngapvo harumwa ila 50%, na si karidjandzi hapva hanu ka 50%. Ndjandzi hapva nka 50%. Ngwa mfukare. Menge ngamumbo Mngu mfukare wawaswili. Hama de leo wahamba, esha tsonga leo yinu. Mwanamshe yalo gouverneur, yalo ministre, yalo directeur, yalo président de l'Assemblée, hindri. Sha tsonga hindri, tsudjo shinda kaya. Udjo shinda kaya. Zo hazina zamba zifanywa hunu, zafanywa tapvaha, kapvana mndru amba proportion. Ani pvanu, ngapvo utajiri wa ntsi. Sha utajiri wa ntsi, wo ulawana no wanadamu walo harumwa ntsi. Amonao, ngamdru inu sanu ka kartasi juzi. Harumwa utajiri, ba inu amba produit intérieur brut par habitant, ha mwanadamu, wandru warishinda Kenya bahi. Sha ze ntsi 12 majirani watru rwashindi. Sha iyo par habitant, ani eka urenge hudivisé no wanadamu, sha eyalo Bushini ngao mendji, sha eka hudivisé no wanadamu pia nge kontsindi. Wenge iyo nahamba bo inu sa haraka, mwangalie wandru mazadi walo na dhwamana harumwa ntsi inu. Mbe si de gira ukari ministre na député. Hau gouverneur. Ngapvo walo ma directrice. Ngapvo walo na ze banque. Ha? Ngapvo walo ma adjoint, harumwa ze, na mwangalie rione proportionnellement parlant, par rapport ya ntsi zasaya surtout, nda ono rinkawe leçon, kari ngwandzao 30% na 20%, enga si ndahu. Ngam amini ka ngasi hadju kamngwapvendze. Na pvo karidjaziya, pvo karidjo waswili tsena kamngwapvendze. Ipvo nge, mado amba bobo, madame, ye, Apvo wandru wa sport nganyi pvanu. Apvo 2027, ngasina ye deal yaheze jeux. Na apvo zila ritsaha rakado zindji rizifanye, ngaridjashinda razikwanise. Na Mngu afanye zo na kheri ka Mngu apvendze. Mwenyezi Mngu adjaanlie ka, wakati raka ulikiwazo, pour 2027, Mwenyezi Mngu wakati ka, wakati yo shinda rike tayari. Sha be se 2023, kadja shinda rike tayari, oke, rindikiwa pour 2027. Mange yapvo, lazima rike tayari, na apvo lazima izo wananyasi wafanya. Rione izo wafanya zakiri rifanye, izo wafanya zatsukiri ritsifanye. Ani ze ntsi pia si nde ntsi yabaki ratsufanya ze jeux zinu. Apvo nge lazimu leo rangalie izo wananyasi wafanya heli ze ndrongoo zadjiri. Wakati ula warisome hata riwatsahe, wadje wariconseiller shinde riwaswili. Sho pande uwo bo Ibrahima ngandzo lezi wa Komori kamili ka haina mndru ngena dhwamana. Aha. Aka Mngu ahipvendza lazima rifanye terrain za ufanya sport. Sha ngandzo mahala ulala. Aha. Apvo ngandzo loteli. Yapvo ngandzo na magari ya upashia. Sha izo pia kazina ukeka kapvatsi amani. Leo nala malezi yahatru ya uka mndru tukuza mdjeni. Eka leo inu ngapvo mndru adja kantsi harumwa mndraya kwatsi loteli sho wakati harumwa pension. Oliyo uka watoto ndi wammeye nde kinyume, ne ndo wamsaidiye wamrenge mkoba. Wamlauliye. Iyo nde neema ilo harumwa entsi inu, pvoko ngaridjo ushi, hata dje unda pva alhamdulillah, haina mndru adja pvanu ngutsohambe za neema iyo. Lazima rizingare, aka ndo djo tsonga rupia wadjiku. François Nations Unies, yaka pvanu ya roha, yarengwe place ni James Bond. Basi hana baka aka Mwali, haisha mndru amwambia kaya ndzora le, amrongoza kizu shi Komori. Ndzora le mba hindru. Bah, j'ai pas compris. Ah, vous n'êtes pas comorien ? Non, non, je suis pas comorien. Vous êtes qui ? Bah, je suis le représentant des Nations Unies. Ah, viens à la maison, on va manger quelque chose. Bah, rende, rende mba hindru. Ça va comme ça va pas, non ? Mais tu as mangé quelque part, tu sais pas qui a préparé. Est-ce qu'il n'a pas mis de poison ? Ah ben, hadjo nipare ngata poison. Mi ngudjo mimi mndru ina ta poison. Ah ben, surtout maintenant, henda pvatso hundjuwa. Ah, ani henda kadjadjo ta poison, na mndru mpara tsona, na mndru amlise poison. Hamba rende, basi, we siku naka unlapva, naka mdécorer, hana be ndrongoo yo ibaki harumwa mémoire yahangu, tsina huidiwaza. Tsina utso paro diwaze ndrongoo. Nina mahala ndjo henda netso hambe hadisi iyo. Ka ila ntsi unique. Donc, eneema iyo itsirohe, parce wandru wadjoka udja hunu. 2027. Wadjoka wendji halisi ngandzao oroha pvanu, wandru wambe ka ana mdru mwirenge mwahani tsena ka Mngu apvendze. Enamna ridjo wa accueillir. Apvo ndizo nde mahala ulala, apvo ngapvo ze loteli, sha apvo ngapvo neze pension, sha surtout, surtout de sécurité. Yo nde lazimu, rifanye shawiri hata shinde imkiniye, aka alhamdulillah, ngaronao izo wana hatru. Wahisa la kanto waswili, namna tukuza entsi. Entsi inu ha usikitifu, idjulihana Bob Denard maha 20, idja idjulihana he Cœlacanthes, idjulihana he présidence ya Union Africaine yahatru, wenga mfikiri ukaya pvaha inu, ngasina ye wadjibu, ya uka eneema iyo rizingare, hata rifanye ndjema haniyo. E présidence ya Union Africaine yahatru, itsonge entsi idjulihana, tsi nda Afrika bahi, sha ra Asie, ra Europe, ra Marekani, ontsi pia djwa hata juzi, ancien premier ministre wa Japon, ya roha, tsi libara démissionner. Basi hanandzisha barua, katsi premier ministre, hakaonesheleza za umano ra ufanya Hiroshima harumwa G7. Raka uhundre adhésion yahe Union Africaine harumwa G20. Hanesheleza zinu izo. Wa mndru Mjapon. Ngamwona ka iyo tsi neema hangu, iyo nde ntsi ndahundra ye neema iyo. Nge opvahanu ntsi ya waswili, lazima rifanye, na mi ngamwamini ka ridjo waswili ka Mngu apvendze. Nge apvo zihazi ndja ndziani, harumwa nda bawa CPE, ngozidjo hanami, pula mwendeleo, sha utsambie mndru, pula mwendeleo. Yo pula mwendeleo raitra ndziani, nge pula mwendeleo ramba d'ici 2030, sha apvo aridjo hantsi ze nguzo. Sha Paris n'est pas bête en une journée. Mndru tsi djeri hadaya. Sha lazima sisi rihentsi, surtout le pande wa heze ndzia, katsi zamba juzi, ukaya énergie, santé, na éducation pia. Sha eka kapvatsi ndzia, kapvatsi nunga pviyokiri. Mndru ende lekoli lazima ende harumwa yapvire ndziani, ende lapitali yapvire ndziani, haini pvahanu lazima mndru yapvire ndziani. Dju rika uswali djumwa. Ladawo. Mwemba dju. Asi. Wandisa pare yawo yapvo, halafu baka Monsieur le Président haraka, urisaidia bayi mvage djoka vunja pvanu. Donc, uri ihise, mwenyasi udjedja irenge. Baba nga wandru walo hunu, walo majalu, walo nongo, mabahari ngaro sina ndzia. Tsamba wambe kana una ngoma na zine. Sha pvala ndzia. Mwone secret ya ndzia. Ndzia fanywa mdji fulani. Omdji wa Biyaza, wale ngoma ta, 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 wafanywe ndzia. Sha pvala wandru watso mdjini hula ndo djoka udunge ndziya ila wende. Pvanu ndziya fanywa enda Mitsamihuli, tsi wa Mitsamihuli bahi tsi ndo wendao. Nde kinyume, wa Fumbuni wa Moroni hapvaha ngwendao Mitsamihuli, hana wa Mitsamihuli. Yafanywa henda Fumbuni, ila tsi ya wa Fumbuni. Ila nde ina mndru akahenda Fumbuni ha taabu, apvo ngwendo pvatsina taabu. Pvapvane ndziya kaifanywa kangenda mdji fulani. Lazima wandru kana ushinda fanya hadzima. Sha ila yaho wandru piya kamngwadjaliya, wamba إني جاعل في الأرض خليفة, mwanadamu wandru watsanganyao. Mnyezi Mungu harinka. Harinke neema iyo kasi wandru wadzima. E mwananyaho ngena shuhuli ngandzo ndo mdjimba habari. Ahundra na taabu ngandzo ndo mdjimba habari. Mangele ukalifanye ndziya hula, pvala nge hufacilité wewe, eka itsoke mwananyaho ngena ndrongoo ngandzo uzidjuwe. Pvange ndziya inu yaho wandru piya. Pvange iyo ndeze priorité rilo nizo ndeze ndziya. Na pvo katsi nyangu. Hauka, kuna udunga ndziya pvanu henda Ndzuwani. Hau ndziya pvanu henda Mwali. Hau ndziya henda pvanu henda Maore. Apvo ngasina mndru amba insularité. Ana ntrando wa djuwa djudja pvanu. Kakwadjo shinda wafanye pont. Idjo ula shindi inu henda Hoani. Iyo shuhuli yahayo. Yo 40 kilomètres, umba itere. Sha ndo ka nde bahari. Hata djoka ifanye kamgwa pvendze. Sha si apvala rangaliye, hwenda Ndzuwani na Mwali. Itsika mndru ngwendo Bushini. Mndru yalahe madama Azali wa ngwendo Mwali maudu. Imala hindri. Na pvala yo 40 kilomètres. Sha ngamtsoka pvanu, tsendo biro, sijasi mapaka pvanu, tsende Fumbuni. Pvala tsila Mitsamihuli. Ani ntsumlaha. Na pvo Moroni na Fumbuni 40 kilomètres, Moroni na Mitsamihuli 40 kilomètres, ntsumlaha. Sha ngamdjo pvala tsimwambiya. Sha eka ngamwendo Mwali, ngamwendo Ndzuwani, lazima nlahe. Haka, kutsudjo kati udjo waswili, kutsudjo kati udjo redjeyi. Yo mengoni n'importe quelle tanziani, ndo ka inu rambao meilleure circulation des personnes et des biens, ishinde ike nyangu. Pvange apvo tsi ndeze ndziya bahi, sha ngadjo fanya za saya, zabaki ndo kaya ritweze Fatiha, Mnyezi Mungu yariwaswilishe kamgwa pvendze, aéroport, wananyasi wa Emirates, wadja ngwa rénover aéroport hula, ngasina contrat tsena, avena za una, za aéroport secondaire tsena, shile ndziani, aéroport ya Mwali, sandisa fanya hazi ni ma Égyptiens, ngasina projet tsena ya Ndzuwani na Ngazidja, idjo shinda sifanyihe. Mnyezi Mungu adjaanlie upande weshile wasuka mwa pvendze. Yapvo hamara saya, mwaha mwema, wa kheri na baraka. Hamara saya, mashababi, nganyina dhwamana nkuu halisi halisi. Na mweshelee, kati mradjo ka mndru mndru hazi, hadja dweshilizwa ka ufanya kata jeune. Wandru madzadze, marahaba mendji. Ngasi ndasi nanyi, harumwa dhwamana mzifanyao piya. Bon, ba mamze handzi ngamanya, ntsudjuwa nge sport, ntsudjuwa nge gouverneur, ntsudjuwa. Donc, amono mndru chercheur de la lune pvanu, ntsudjuwa shambe hapvanu hendeni, sha ile udjodjuwa. Mndru donsa sho mwezi kaudja. Donsa mwezi, ngamba uone hashenda. Akayi uona ndo hana nyinyi, ka udjo uona na ubo Ibrahimu. Sha mdjo kanyo si piya, nganyi harumwa ze domaine izo, mimi pvanu, tsika harumwa sportif. Sha sidja buzinga manya dhwamana zinu, sha mi randzi, kati na makala maha mitsanu, maha mirandaru, maha shirini na ta, yo domaine na kahui, na kando dondo, na ila domaine très important, socialement important. Kando adjula na pvala basi, alhamdulillah. Andru dja urema na mna kode sha ndru kwa mana. Halifa udjo zo shahidi. Zo shahidi. Ngono hila lumle barisi kamsekula nkode hata. Sha pvahanu alhamdulillah, sisi roha pvala, randzana. Nge ila domaine social muhimu halisi halisi. Eka mndru andjiya harumwa domaine sportif, basi wedja harumwa zo mana zinu, wo ushinda hwelewa wandru ufanya hazi ndawi nawe, uoneza uswamina sportif. Eka mndru nge haeshe, yo ukandziro. Nge mana haraka watoto wanu, wana hatru rwa investisse harumwa sport, harumwa zi domaine piya, parce que no bosta uka ngudjo ura mpira, basket sa, au moins ngudjo ila social, haka pvala katsuda kanena wana wa mdjini ba, sha ngu koda no hele bavu, wana waheshe siwa, wadjula nayo yapvo. Apvo ena pvanu wadjo onana, otso shelezana, ka pvala ripaonana. Basi apvo zo mana wadjo kanizo, après, wadjo shinda watsanganya wazifanya waswili kamwa pvendze, ngadjo waswili, hamara saya, bonne année, khair na baraka, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ORTC.